Ojikamati yo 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 yo. Ojikamati yo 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 yo. Ojikamati tosike bakabamura. Aye kamati yo sikangomoka mumura. Ojikamati twanje bakabamura. Aye kamati yo anjangomoka mumura. Yo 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 kamati. Yo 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 kamati. Oimano bokongo iga kenyoro. Korunchengi chomo choyo nigongwetero bokongo. Mogakolenta kende chikamati cha somba byansi. Naindeni bwata bana nonya nori na chetenere. Tale wancha konyoro mwana kinde seito. Muzabande nyasaye amakonye musukona byoke. Elio mana lyoka korwase chikamati. Ugo chaiweka korwase chikamati. Umwana one tigakorera babone tigakorera pi tigakorera mama onye yarenze ngani ncandike nse mbo yancandika se kamani tinte tikobera gaiga nyore na ngenti botuko talia so gwanja kwa nae bebuli bane bakwetenga tigarenta kana umwana one remereria Wana koroche birame bibuna bireiga iko bibwata mangana otebu na ndo gochyo goteba na kigo cyabona na kitubo mu na cheni ndebu ntebona mogokone nekero umuntu okorora abana bawo baretira abantu baretire kwanyora abacukuru gwatuma boki igo buna abantu bali bamenyete iga bagwetera amakuru nonya nitubuna twanyometuga babone iso byaro yuko igwotaiyo una kararire nyumba ngabana nakinerie ebitenga bya matoke ime lakini bono nonde paka naye gwatire kwanyori remereria ikaransa kerito konyore kebe magetono gokunye bisima nawe gasomete keria koreta twarosie turungiga nabo maita mandasi na acha nechi chabati mtu nabo tokori none bitunguru mu byobosie lakini to omenye naye mambinde tokomanya nabo kogendie gaje Igo tako na gukumi nonya kuri ntakani ncheni ngisaine ndore buna mama omino ondare buna tatu omino waibu mutando nde bwesio konyora nonde naye naibu Aye baba mageta kanyoma mageta nyoma te gasagana kandi kariga mageto yo onye yani akanyerere baba ndikaga sekaragira kaisani kyo sekaragira kachi mageto oyo somete muisonde go mwana ona roche amasomo bosa baba na motata ito somenga ito soma to gende agasoma lakini ngigweto musibati tinda manya buye lakini rende fununu ndina na igure aigetekera asini tara enda ndo sikira asini lakini baba na itiganda akote amaana pikwarure korwa gwachire amana ko burgana renge bano mate kwagere natigiri ngyo gotigera kasembo enda nje ngweta na renge na ratiga ngote baba na to kali baba tiganje mwabande koranya tiga omate bunande ganje mo ngino manene bano mate gwachire kwanteniri okonya kongakia mangana ga baba kakigando ire ngora na ko sere nona so korubano mochori bande aye baba nje no mo ngino manene kaki gwachire korwaria manene gwachire kwanya ko burga kwagere nabe kiro bokombense kaki kwangerera mangana mange Otari kwanza ika baba anona soka menyete baba kakyo mojoyo kakyo choira mangana ngora baba munu okoseria basibati rero mato okobekenjera buka ngora kwangera sira mangana amange kwanta biyayo mwana bano kakyo mwana oyo kanyo meteke seju gore yaba no mojo baba gando tika mangana amange kakyo tako gando ngabere ka kakimburuge kaki baba jenale ko tebi go mwana ona naindi mochando nde bwesio konyora ntebi na mamu mino igonko jobogoshi neba mageto nago akangogo akiroroe temereria igotu ari komoru babo ogwaku bune konu ade ko iroreru kwabunu nko bako mabiende nade mugondori abana babane neba machuati ereni echemba
gochimageto wana na roro mworo mbaro achi simba buna ise paka noni chinko bobwa nonya bara abane ga igo koremereri tuikaranse naye kerito konyoregeke turi obogima bogenderere na inche nare gocha konyagwa kunonya nare konyakurara rende bitenga bya matoka nagenda nonya nande nabo nde nyumba ari nyumba kinde no mwana gesona narara bakabugani nande mambigura narosire nguna nande mugundo tigacha koba ngacha komenya ngacha gukinia abana aba wajite konyora magito ubona bwo bogima namenyera lakini rende bono ndori abantu oroche ndori abantu omochima ato smart igo bono remerari vera turagire kinto konyora igo ubuna bwo bale muntu agitomenye na boro bunga ninde na mama na tata igo mama babo mwana ono mbuya gwantebire nande okoba yabo tindi kogenda natigire igiga nonkobera lakini mama tigana arakobori ubundi baba musubati narocha okuru kubona arenge ontebe buna tata oyo okwete ngaite tu tarenge muntu muya nabagotebia ogotebi ng'a iso biare niga ite tu tarenge muntu muya babo mita abantu bakabwati ebitina oruko rwari esarwa amakori nebinchera paka agaigocha kogotebi ng'ata iso biara agaite tu tigangotebi babo omwana one noroche buna abantu bamenyete iga onde bwesi okomenya goika otichoko naende otichoko ayo omonto naende gochitimba sakonyora abantu bakona gogokwana kwani ocha baka achanyora chiangango sibitoro chikonyora atatinda tichoko to iga noigwo yo gokwana korwanga kingomongi na cheni ng'aiso biara kiang'o machwati momuromino abana bamino na bamino na nyokonche bono oroche iga obu nobogenki ikaransa aga iga o aya koreta ta ose gwatete okwanywa mate na maligetone ase na roko nywa mate no mokungu ikaransa bano stengo mwao obero okore bintu biro kwaigure igondo chebano no nyama getoma chiko kongesa bano na rai bano bono mwari kubuna na arachonyora umusubati ugakongeresa gago koeresa igondo chena maene gochimagesa ari gocha kokongesa mangano bagenki akorete na kongesa gusi na ngakuru gosembi yakora singi kwa kubugata mangano bagenki omuntu akara akorete robo genki motebi mo kagenda kanya kwa somo ngina chenyo cha kongeresa keraro ta gutini senjo na maite cheni ni ata waisi demereria amangana ndo sipikoro sikoto basa kubwata karansa nori na mamo mino na mogako kwande kuraranja mbiyo menyete na ara kwa letra baba fashion ye chinde kya chiri chikoro kuose na gi ekoro to kerike na ande kwa takire ikaransa ngo kiriyo moni tigaye kwasa tiganda aragenda ndore na takarero to ryamase taraka bese kali ngali agapona skari na nyora turagire tigamangana amangi aya abantu chenachi kanya ku bekari kunani biko ndata masai ko riero gamangana mechi machwati na nyoma machwati na kiako nyoma abangina bare binyoti kana arakobori ba abangina bare kenyuru mwatikira abana bali basomete abana babo banyorere chigasi abandi lakini abangina mwangire kopatiga iga batware freedom yabo kana arakobori gakikerwa tari asogoro mungu rio mungu ali nyomenda no muya na kimo mai nyomenda ngakibono kwamba uri nyomenda rende ngakinche ni mata mangana nyomenda Ai nyaruke na kiona mbuyande na kumanya boli nje nkoro kukanyina nabora nsoke nkore kibiriti maite na kumiringa kina kiokara gosoka kurwa na ikara na soka na rwa na sieka mama lero tango soka na kona na sieka bono egwa soka uchukugore kibiriti kwani no menye toma ima ongo nje mukamageto mageto minto aye mokai aye baba na kiona gwata bokoroku kanyi kanyina
Nuka nyomugo chomo chiwe baba. Ndi kwanyo metu. Nona araira. No kwaraira. Wa. Igora ero chinyoma na buchire kabireye. Na inche rero tianga tega no nchiro musubati. Kuru kugachemba. Na inche na chita buana bagima boga sinya ikagerangaira na. Bono kara kwanyo metwa. Igo kwada tu kabisu bana. Ngo kwada betu kwanyo mirugoja. Onde tai ondorire. Onde yokororire. Muga kone bueka. Nere mwate bantinere. Akoreta okenga kengi gako beka nyomba. Neli chiarenge egesunte konyora chinsa chiaire konyora mwararire ketwache. Ai baba kangna tianga tega no kwanyo mirugojo mochiro. Ebno kunyo mugota. Kuikamanye. Onya tani nsengo tanga kumanya. Musiko minto manana naroro kurukuna umibanda kumanya. Kwa mumanye no mumaite. Nako chimama tikuna kumubeka na irasi mama no munyi. Igobana na kwanyo metugo cha baba. Omaina ki kwanyo metugo cha baba. Kwanyo bura buya. Bebon na mageta akakonyo. Abalende na kuigwa machuati nanta inga kuigwa moise kokoro kugachemba. Omonuana. Abakwera saibo. Ebon. Igo mna gotebi. Kwanyo bure. Takuwenye. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokurabia na koburuga eliogosimeka lioka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegma inyora amaguli abo nigo ali aya insekegma asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna kisi keroka kirgols nabungoma Imiakisi niko bagutuka anyena roundabout ya KTRH gusekisi teaching and Rivaro Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwansubu bolemi nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuye gokwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna kisi keroka sondo isebania lolgorion keanja suneka na ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Boigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya.
Getembe Television ekeunga kia Mwamogusi. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bono iga asechi tile au nukugora. Chikaton emerongi tato ni gokwa growth kilo isato bosa. Gokora chikaton merongi tato ni gokwa kilo isano na isato bosa. Gokora chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse. Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chance. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange ba kresimese number 0703 943972. Ajirago cha aseduka ya Were Kansons Plaza. Angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getembe Television ekeunga kia Mwamogusi. Na batebi na mbasire kitoronigizi ego to kanza mo chibu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye ko tate space speaker na kabisa live and direct onye ko tate ufa sisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majiji betri na raro fogo laki amariko no ari ga kurgwe ga sikuka ogo tura turijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jozibi neji ufa nambazi Numbers Electronics boy gomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boy go chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chi gari chi TV chi type chonsi na boy go chi size chonsi amo na electronics beyonce pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers ba customer baito bonse asimole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo ke nyumba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o Getembe Television ekeunga kia Mwamogusi. Ilemerelia musuke bito bicheche wakaba mura chikamate talakoyo yokorwa sendo pasesenge yezo konyo yokorwa taindo moechenguru basoye sokyo babisabaye baso. Hey, Robert. Oh. Akio kale ko monyoka yo ne ngombe yar ne mbogo. Enko minyoka singe njo mubero no monene. Ayeso ko minyoka embe abase ko koira. Kai bona ayu aruere. Ya. O ma tena igura matiri para inkare ko sime ngombe yabu toire ko wa nkiek. Ma ko jana yo kale. Iso esi kidogo na ndanya gitari ali. Ngaro mungu na gitoko ya kuri wemekia ikabora. Ona nje ngaro singe nji bangi nyuma ntare kiraga butiganya ko kana masoesi mapema yi. Igo bona yo ko nya komonyoka o singe nje ne mekio ko lite jiko bora. Tari meki yani mubero no ira nena go chatist aba buno yo gake. No ni ndaga na reduce. Igo masoesi yo. Masoesi ndi mama. Ntate ko mnyoka nkenya masebe. Ani ngore na ngende ko chisuneka. Menya ko ira. Osebo ne binte mu achaka kuri o bosar buen kogera o buka ko saliyo moto o ma to mondo ko myoka nkoro kanal pero ngi ne yo ko myoka o to mondo ko myoka ko beke track o beke is sport shoes o at least nkoro kana ke mondo na mazoezi lakini enjero koro kana ko ne biguso tata Pero bona tigana la gote mbango igana nyomo go cheke nyoreki tinda manya bantu bangi lakini rende no kani kore ya nyomenda no musanyo we kata musanyo ka no musanyo na
akero mwana oli boyo ndakweto Francis ngumbu gari ngwarenga matanga mwasa mwana oli Mwana arende. ngakirende kese nyomero muite nyomana kese naro bugete ryoga akabeka kese misira ya kese no bara kibwa yakakora mwana oli omwana obande konyochire university gaki ori gocha gotokonya boni ganga rumunyagitari yako konye kinyi lakini nyomero muite Iga nyomenda no morogi. musana obona yande Nje baba rende ni manyete. Kona nyome tu nkanywa mugochia ruruga. Na nyomenda akasogete bwa engumbu ai. Rende nkomanyande na morogi akarige senje tokomera na twakwanani. Ukende kyonsi twasanga. Lakini mangana aborogi gaki baba nje tinya manyete pi. Ngonya ndi mate gore nyomenda. Utangono nje natamire kurosa. Lakini bono mate kwante bi na twali robwo. Ndoche ngango chikwa bwande bono tinja nja kosukera ari timotara na ande. Anyway, asante so wote. Nanda asante so kurara lituke elimu. Lakini pole sana. Ngawata basa ino. Kegati. Nyokonaro. Akwete. Isorende. Onse bakwete. Lakini abantu aminombaro. Bono nate baika. Nato kukwana iga. Okwera na gotia. Nande gati nkubwanjiro rari wana matukabere. Okwera na gotia. Opaki ebinto byago. Basa kokende seino. Wanya motaita maje tukatete kunyoma. Igago chabu atotebi. Tuanjira nko nyomwaro gostor kunyom gocho mochiom. Kwa yubure kwanyure buya. Igo bana na kwanyure igo. Obanda ko ngoro kemerondo na gosoke ebinto byago na kokende. Amangani kwanda kugoro kebediti. Karanya tika. Sawa sawa. Sawa. Paki ebinto bya manante tokora guchi. Mageto muisio yo mosini ndi amnyoka uchikayete nyaruka yabanda atara manyana ne sabuni mne kuko ekasi aya chanyo ndagira twaro sini na koragira nabona akumeti tumageto na kyakare kumuke bongo ga yakare kuira kunda no magania bwa Sinjem. Ke Nelson Udara kolenga dio bokim. Aye. Akibugaki. Bwakire uyate bangu. Biande. Arule korwa wetenga tindi buya igona ratiga nchendimo. Uzu matana boku panya. Wanda dora chaka nana ko ai no morogi Anze no mulimo. bas tori morogi lakini no manyete igoro yo borogi omate ko igura antu ba kwana nga mama no morogi ayo monye ntumaete borogi wakwanire ngo igure mpaka bugatinya ngabwe ko baire abairo sengai njeti manyeti yo manyete lakini nayo gwakwanire omate tigango taichi story njire to koigwa machuati ya to koigwe bintu gete paka byabunire kinyomba cy'abantu aba okonyora abantu muibuira muboriga na mama oyomo abantu mwetana aba mumuki esa uri eki story moko igwa bune eki toro chuma ta erumasi okongeresa tumaetie gara turi morogi ene story okaigwete andake ko igule nga mama no morogi bono ngange tore tujake go okorobisha na chingwa na iga esa uri yamanga antu bakuyi wanyora chindugu chetanire esa uri andake kwatebi mukendugu ya no morogi andako okuniri muromi no borogi ngoko bekira ari getutambo ko beri joni iga tonyoma mwagosana ne ndugu yao moiboira mabori emeji baka kemeji ya tantani amati gango daiga machuati na batetiga mama ne baka abo morogi tobugati waki kende yonsinga no morogi ari nande na bateti mate gari kero tore chaenga ono borogi obua mama na ubuko begete ichai mege Olrende nkorwa Aji chwele bisi so se wete mashini ko ora koru ta ko rosi ke sumando chingoko ntuge chingoko ma to no chiga chiago ri abon korwa ari na ndo chimo swati ke to tneina kinyo chire go chiabu kona aye ngorra no mokwani aye ta ke te yo kire ngi kwa mata yo ke chigo ken ose no mamenyo le mina go gosa go aye Nelson ebi gori bya go bano ebi akure byari aye matana kamuisi akasini ni sana akasini ni kwa ibuguru ga kindote
tokorosie ndagira yakasini sana yani gotaita sikanga banyoko otete korama mpaka banyoko Nelson Igono kaya utete gochi mna nakweresire go no makura asenda tambe obanto gutwara masikani gocha asenda nje nabonga mama mino manyete aba utete kwe bacheche imunda hapana mama ngutaka iska kanena kwa kako masoyo namu bwete miaka 3 ndo jon ono rentaria itwale in fact ndate ngarende round yo monyonjo meonekaniwa na yugo muswati omina agenda ase soka nere na baba terio gibuna akire na omitari gibuna mumu yakokoba aka no ruri no karogo be kumukora monyo motei kwamuganiria maya na yugo na soka no mwari buyari na irende ngusabira tore arinda tari mono sengenjo ngo tujitian tiri bana kwa tigere lakini ende no ane tajitan yasa umusukumero mwari ana bora sukumero no ane muntu we county masku ne county chiro sku kurende biyamon kura manyore taitwa muganiria maya so gimo lakini yake iyo umunuria bwati ariarana Enje ningo te mechanic Singapore, ma unya gweta nande ngo yasoka no mekuragira. Tindigo at least ngo nyoranda kabesa kuri. Ona mama nero kobegete mega. Omadana odete majua tinga kaba very keen. Nto base kuchaka gwetana ndune chikasi. Esa ulia mangana geta abantu muko. Inuna abantu twatera ne to maete. Kwa ino nge yigete roche mahate nsaiga. Na into kachakero gochimo. Tiga tobe kin iguriye ebintu togokora na gukwana ebintu bitari gutochiana bono danga tiga nara akobori marangu antebi matega iga nga mama nero itete tatu mino uhakika kimubwate namba ibere tatu mino no muntu etana ne kenyuruga agitana na madeni bono kera gukwa abantu balinga balinga mudaya madeni kibes jege ombariete bono roje style ko nya chandire ne bane kenyuru Bami ndo na ba mamu ngo yo moitete taringa ga mukonya ni ekera na mandiri are usatu bono nkwetera liole bona anya gote honya ko monyoka ara monyoka lakini imbu ya gwa kore na ndi wache amatera bede kenyore ke tuamenya iro bwoba ndabi yango yani oboibi bwabeire ma oboruire ke tobo be ko ibe binta abantu bakoiba chinkoko mwete muisonde na arengero bora ngina kolisia ngombe inkagwe kwe ingo chikorigereri ikoro muntu gagwete pio Ine ngoko yo omonta ibire kuri kenyoro kiangu chusi omongina garinka baba mahokoro chikoko cha mete chebu ibire tole isikabu yani abantu babira nonya ngubwa igana ndo muise ibe ngoko kuru ngubwa baisi babire mababire obona babire ebisimba mangana majere yande ndu ena ngari mu ababa kitokonya kukwamana babo jisiko nyuma iga tate omongina ngonya korose geticha gari ngonya komanya gombori mo chokorona maja ngoko ngakwe Toji kwande kesumu ngoko ibere nchiyo. Nabona bakari gwaka igo ekwe engoko yasi. Na muire iga inje. Nyakora masoesi. Kingo rumuntu takombwa. Wakire planning yara bat. Amate ayetwara bere nae. Enje kerangera kiane kerega. Enata ka tobe kanamu. Tobe kanamu korwe kenyoro kiri na iga tobe kanamu toje to kuane genteke. Tuanze korigia abaisi abasenye ni mate mama bare. Monto ta ko che koru kwende ko acha ko acha ko toibera aru skimo acha ko iba. I mama abaisi awari. Into abanyene. Tube kanamo. Tumanya ko nyoro monto no yomo. Tumubeke chipambo. Tumubeke chipambo pakasi nyiko ta. Oburuiro ububwene. Mangana igwa kwanile. Bakumugambya nyamani. Omugambira asimanye kanye ntoko ta ino muture. Mutureti. Omugambi toko ta main. Omugambi omutureti na bara basiko ande style. Ya toko ta no mwana oy. Mwete security ko chakera kurunka. Ahora no mwana. Omwana ekera tokira so koiba. Bote to kumubeke ivo ko tutori ko muitako. Mwete ko iba ngoko to kumubeke ivo kebero sana. To mutika ndachi ko kwengura. Kurwa bwa abande bako chikomenga monna kitaka ri kwengura chingoma etu senge njo boibi. Muntu tayora iranire bo chinga buno. Robert. No mate ke ndrandi na rire. Asenge njo aba mwete ko ikatoria ba mura bali babwa chingu. Achwati ominto na bwa to mobero mwete ase ko komyu mondo iga. Karatiga. Kurwa. Karatiga. Machuati ente machuati acha. Wanya machuati ka kobese timu eyo. Nje tingi yo. Ingi.
Machwati nki wata utari gotokerekera gocha. Omongwano ori na style gete. Nje ntori gochiamo mbura no maite ko. No maite ntori gochiamo. Mwetani na machwati omi. Inga kitoko sanga kitoko kora toka na machwati omi. Kwanza karati gani? Machwati obona obia. Machwati. Okaraiga. Ege ntonge na ege bungo neba. Tieta ke ya moiga. Ndamnyoka ngero la mumando mba basiko ngibere rujino ege ke yasa ege. Tigana achile. Korati kwebo otana masoezi nara kwalenge. Yako machwati uma gochikonyore kifunguo kali ngao kara mazoezi anta ina mazoezi yara korigie meki anda chena la karo monta korigie meki angote iri machwati wata baibi webire kifunguo sio no muya kale bol ile merelia musuke bitobi Tatakonya bakabamura chikamatu Tatakonya yokoramo Saindo paseseni Yezokonya yokoramo Saindo moechenguru Basoke Soke babisabaye Basoke Soke babisabaye Taraneri Sikangumo kamumura Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Mungina baba sibia nyabo kenyantari nigo abolet kurwali tukule juma chinsa 10 asense moya nyangoso bunyansiaga imeye county ya Kisii. Igabolete maiga yokwenda asibirero ase ensemeyo. Onde ora morore ake ase namba 0721252209. Ose a korobote sigeta seni kebanyanyimbo kendi yonsi kerange na asare. Niga korwa ase kenyorokia lia bigutu sensemo ya masimba. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ndatengo tebi ga makopio engombe ye ga yaho enjere yirulete ebine biyanda mama ke buntuma engombe ye nigo okochikwa getika siko ya tweri bakaba gumbangali bono ndatengo tebi ga kokokonya pitata ndato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga enokem agrobet enokem agrobet enokem agrobet limited Enokem agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu we kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo ko no malioko yoko sibye kenyambi iga right and direct mogondo ko very clear ya Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba Enokem agrobet ego tiri na kerege to ke korukio pole mitata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa nige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa nyamira gali chogo no monto gotira nyamira nsa kisi town chogo esikati ki aje bono okonyora Enokem agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga falikoni mapema oposti amaguta zeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibeng'ombe yo chiko chango kobe mapema sibeng'ombe Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchira ne buno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke asoko beke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables
mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 66 na boigo nechi 86 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echuchire enote sanolibere kyanda eyemo isano isato kyanda ibere inye kose enote sanolibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano nebere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetra ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Global Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya
udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asinigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle